Ирон адӕмы бӕрӕгбонтӕ сӕ фӕтк, се гъдӕуттӕ сӕвзӕрдысты царды алыгъуызон уавӕртӕй. Уыдонӕй иуыл сӕйрагдӕртӕ уыдысты хӕдзарадон куыстытӕ. Ирон адӕмы традицион бӕрӕгбонтӕ сӕ фӕтк ӕмӕ се гъдӕуттӕ тынг ӕнгом баст сты зӕххы куыст ӕмӕ фос дарынимӕ. Ацы дыууӕ хъуыддаг та ирон адӕммӕ рагзамантӕй фӕстӕмӕ уыдысты сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр. Афӕдзы афонтӕй алкӕмӕн дӕр уыдис йӕхи сӕрмагонд стыр бон. Зымӕгон стыр бонты сӕйраг миниуӕг уыдис ӕгас афӕдзы куыстытӕм биноныгӕй цӕттӕ кӕныны хъуыддаг. Уалдзыгон стыр бонты миниуӕг уыдис уалдзӕджы куыстытӕм цӕттӕ кӕнын. Сӕрдыгон стыр бонты къорд та баст цыдис хуымты тыд бахъахъхъӕнын ӕмӕ уыдонмӕ зилыны хъуыддӕгтимӕ. Фӕззӕг та тыллӕг ӕфснайӕн рӕстӕг. Ацы афонмӕ зӕхкусӕг йӕхи цӕттӕ кодта куыд практикон ӕгъдауӕй, афтӕ уырнынады фӕрӕзтӕй дӕр. Фӕззӕджы-иу арӕзтой афӕдзы ӕппӕт куыстытӕн дӕр бӕрӕгбонтӕ. Ирон адӕмы бӕрӕгбонты фӕззыгон къордмӕ хауы сагӕйтты хсӕв, кӕнӕ йӕ хуыдтой сагӕйтты хсӕвӕр дӕр. Ацы стыр боны динон нысан ис уый мидӕг, ӕмӕ, дам, уӕдӕй фӕстӕмӕ хуымгӕрдӕнты цы кусӕнгӕрзтӕй куыстой, уыдон хъуамӕ баулӕфой, зӕгъгӕ, иннӕ азы хуымгӕрдӕнтӕм. Уымӕ гӕсгӕ-иу ацы кусӕнгӕрзтӕ бафснайдтой мӕнгагъуыстыты, сараты уӕлхӕдзӕртты. Ацы стыр бон, сагӕйтты хсӕв, ӕрвылфӕззӕг дӕр стыр райгондӕй банысан кӕны Чихантуры хъӕуы цӕрӕг Цхуырбаты Садул дӕр. Абон бӕрӕгбон аразын. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕ дӕр арӕзтой, мӕ фыд дӕр арӕзта сагӕйтты ӕхсӕвӕр. Уый та хуыйны, мӕнӕ иу раздӕр куы бакуыстой, мӕ сӕ фӕллой куы бафснайдтой, хорды кодтой амбарты, къӕртаты, уӕд-иу стӕй кусӕрттаг акодтой, алкӕмӕн йӕ бон нӕ уыди уӕддӕр. Фӕлӕ кусӕрттаг акодтой, ӕмӕ-иу скуывтой, зӕгъгӕ, сагӕтты ӕхсӕвӕр, асиаздабны куыд бантысти, афтӕ дам фидӕн асафон ноджы нӕнизӕрӕй хуыздӕрӕн сыссӕуа, мӕ абон аразын хӕузы бӕрӕгбон Ирыстоны. Садул йӕ кусӕнгӕрзтӕ хӕрзӕфснайд бакӕны, сцалцӕг сӕ кӕны, афтӕмӕй. Адон сты хӕссӕн хъилтӕ. Холлаг хатт вӕййы дӕрдты, сагой бӕсты. Йӕ саразыч, мӕнӕ къуыдар холыч хуытӕдон. Мах та бурули, холлаг. Ме цӕбеле хатыссы бодӕм. Мӕ куыд ласин кофта, охӕссӕ бодӕм. Фондз ӕхсӕз сыдӕн уже цъил рауайы. Сагой хӕсгӕ та тынг зын у. Ерын кусӕг дӕр сыслаби, сывӕллӕттӕ фылдӕр сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ахӕм хъилтӕй пайда кӕнӕм. Ахӕмтӕй бирӕтӕ джы сарӕзтон. Мӕ хӕудонӕй тагъддӕр вӕййы куыст. Мӕ хуыздӕр ӕхсӕвы куыст цъирамайы. Мӕнӕн билуртайы уыди иу хатт 46 цъирийы. Мӕ уыдон ласын хъуыди. Уыдон бирӕ фыдӕбон бакодтон. Кусӕг лӕгӕн ӕмӕ хуызӕн бынат никуы и. Нӕ дзы хъӕд нӕ фарсмӕ, зӕйр сӕвӕнджынӕй, дор райвилӕджынӕй, кӕрдӕг нӕ суры, ӕмӕ хуызӕн ын човодат никуы и. Дола иннӕ хъӕутӕ дӕр хордӕм ссӕуынц, холлагы куыстмӕ дӕр, хъӕдмӕ дӕр. Йӕ фӕззыгон бӕркадӕй та райгонд кӕй баззайы, уымӕ гӕсгӕ скӕны сагӕйтты куывд. Уыцы бонмӕ уый ӕрхоны йӕ ӕввахс хиуӕтты, зонгӕты, йӕ зӕнӕджы, уыдоны зӕнӕджы ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй фервитынц сӕ фӕззыгон бӕрӕгбон. Хуыцаубакувӕг стӕм, Хуыцау хуысгӕнӕг у. Мӕнӕ фынг рывӕрдтон абон, фынгы ном у сагӕйтты хсӕвӕр. Мӕ йын сарӕзтон бӕрӕгбон, кусӕрттаг акодтам. Нӕ фыдӕлты бӕрӕгбон у. Сӕ фӕллой куы бафснайдтой, най бакодтой, ӕмбартӕ хорз ныккодтой, картоф скъахтой, цы байтыдтам уыдон. Райгуырдтӕн ӕз абон, мӕ аразын абон бӕрӕгбон Ирыстоны сагӕйтты хсӕвӕр йӕ ном. Мӕ мӕнӕ нӕм ис уазджытӕ дӕр. Афтӕ дарддӕр Хуыцауы хорзӕх, Уастырджы хорзӕх, Билтазары хорзӕх. Мӕ Йесо Чырыстийӕ фӕдзӕхстам. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон ирон адӕмы царды тынг рагӕй кӕй ныббиноныг. Дыккаг аз-иу хуымгӕрдӕнты агъоммӕ бинонтӕ, хиуӕттӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу цы ӕхсырф бафснайдтой ӕфсирты тыхтӕй, уый-иу райхӕлдтой. Тухгӕ та-иу ӕй бакодтой фӕззӕджы. Ацы бон ирӕттӕ хуыдтой ӕхсырфы фтауӕн бон. Сцӕттӕ-иу кодтой сӕ кувинӕгтӕ ӕмӕ-иу куывтой ӕхсырфӕн, хъӕзныг тыллӕгӕн. Сагӕйтты хсӕвы бӕрӕгбон Къуыдаргомы бирӕ хъӕуты хуыдтой ӕхсырфы хсӕвӕр. Ирыстоны ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты та алы ран дӕр хуыдтой сагӕйтты хсӕв. Бӕрӕгбон арӕзта алчи йӕхи хӕдзары. Ӕрхуыдтой-иу сӕ хиуӕтты, сӕ зонгӕты, сӕ сыхӕгты, афтӕмӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон кӕй арӕзтой мӕрдты номыл. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ, мӕрдты бӕстӕйы дӕр адӕймаг цӕргӕ фӕкӕны. Уӕлион зӕххыл куыд у, афтӕ уым дӕр адӕм кусгӕ фӕкӕнынц, хуым фӕкӕрдынц, най фӕкӕнынц. Ӕмӕ ацы стыр бон аразгӕ адӕм ӕнхъӕлдтой, зӕгъгӕ, ныр мӕрдты дӕр хуым карст фӕуыдаиккой, ӕмӕ-иу уымӕ гӕсгӕ бафснайдтой, ныссӕрфтой сӕ кусӕнгӕрзтӕ, афтӕмӕй. Улӕфынмӕ иннӕ азмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон бирӕ бӕрцӕй кӕй байрох ис ирон адӕмӕй, фӕлӕ ма йӕ уӕддӕр банысан кӕнынц иуӕй-иу хъӕуты цӕрджытӕ.